стенах Центра олимпийской подготовки Ингушетии, расположенного в Назрани, кипит настоящая спортивная жизнь. Ежедневно десятки мальчишек приходят сюда, чтобы постигать тонкости вольной борьбы. Под прицелом опытных тренеров здесь не просто гоняют вес и ставят технику, здесь формируется личность будущих чемпионов. Юсуф Муталиев рассказал о том, как строится работа в центре и какие требования предъявляются к новичкам. Мы задали вопрос, который волнует многих родителей. Со скольких лет можно приводить ребёнка в секцию вольной борьбы? Да, с 5-6 лет и было. Нагахьа санна кӀаьнк одарённый вале, способный вале. Дукха да бераш вецка хьашт дукха гимнастика яха, плавание заниматься даь ба. Уж бераш хьайдоагӀа дукха. 6 лет иштта. Дела, 6 лет хьайда зама да бераш, нагрузка цан. Дукха спортивная гимнастика, разный игровой подход жох цан. В мире большого спорта уже много лет не утихает дискуссия, что важнее для покорения вершин: талант или упорный труд? И мы задали этот вопрос тренеру Юсупу Муталиеву. Дела, молча бер талантливый дале, нагахьа санна цо къа ца хьеге, результат хургдац. Самое главное, къахьегар да, прям пропускать ца яр, хьавеш болх хьабар, выкладываться дар. Нагахьа санна бер иштта ца хуле, пайда дац, молча талантливый дале. ЦӀагӀарчарга из бер хьа ца дийча, из къахьега долаш, цо цӀагӀарчарга хоам бой оаш? Я, родителаш царна, я, телефонаш тоъ, бер хьа ца дийча, цамгараш хилча, фу хӀама, мала хӀама да, я, телефонаш, из на связи болх. Сегодняшняя тренировка по вольной борьбе была посвящена одному из самых зрелищных и эффективных приёмов — технике мельница. Борцы внимательно слушают каждое указание, ловя каждое движение маститого наставника. Их взгляды прикованы к траектории броска. Они не просто смотрят, они впитывают информацию, чтобы позже, разбившись по парам, начать кропотливую работу над ошибками и самостоятельно оттачивать сложную технику на ковре. Мельница гиве отработка. Классический мельница. Гади. Давай, захват, заходим. Отсюда са, бороться даже дохша. Бороться даже дохша. Начинаю на него толкать, давить озер. Давлю, давлю на него. Далее. Ши мельница либо хьамеле, и сразу прямой чу кхувсале. КӀезига вывести вес равновесия. Надо сюда вывели, раз сюда вывели. Укхаза шунг юаш, он выпрямляется в этот момент. Шаг боккхаш, мощно залетаем туда, баргуша. Захват, мощно хьалаьца хила еза укхазара. Иштта расплывчатый хуле захват. Хьахургьяц шунера. Мощно отсюда собрали, и сразу дӀачувоалашка пауза хила йиш яц укхаза. Иштта кхеста ма ве, сразу отсюда бросок идёт. Бросок и сразу разножка. Хитрым. Ещё раз. Дальше долуш захват, сразу мельница ма гӀерта. КӀезига надо вывести с равновесия. Соперник ви, укхаза, шунг вот сюда раздёргивайте. Сюда дёрнули. Эх, ви хьаждес. Можно с отключением руки укхаза кулг Ӏодоаккхаш. Вежар, отсюда тоже можно. Латташ. Он корта укхаза дӀачувоалаш. Раз сюда, тоже бросок. Тоже сразу разножка отсюда идёт. Сразу, сразу. Ой. Захват плотнее хилийта, а? Хьавел, ну чего ты? Ага, ага, тиш, ага. Херла, ела. Попробуй делай. Кулг отключать дежал, херла. Кулг отключать дежал. Хошт. О. В детстве для ребёнка важнее всего дисциплина и режим. Можно иметь талант, но без труда и уважения к старшим он ничего не добьётся. Мы учим ребят не только побеждать на ковре, но и быть порядочными людьми в жизни. Дела, он не только приёмы же, не только по спорту, эздел, гӀулакх вай долаш дола. Из хӀама каст-каста хьалдоагӀа. В любом случае, в зале дар ваьлча, эздел, гӀулакх хила ма дезий, молча спортсмен вале, эздел, гӀулакх ара деце, ара бадар ваьлча. Нах бац. О, масса хьалдоагӀа берашта, в любом случае, шоай йолаш йола эгӀаза ола тренировка хьадаьхача, укхаза выкладываться де, укхаза ара выкладываться де, арабаьлча сагаца дов даккха, наьха сага карчо, интерес хургьяц царна, укхаза ара болх хьабой. Потому что кӀезига саг я, сагаца бала мишта хулий. Поэтому укхаза болх бе, укхаза из дукха оагӀац, къахьега оагӀац царна укхаза. В Центре олимпийской подготовки внедрили уникальную практику. Для подрастающего поколения регулярно организовывают встречи с известными спортсменами, чьи имена вписаны в историю спорта. Я, мастер-класс дукха йоацаш хӀанз, Зелма Картой хиннав вецкъа вена, Зелма Картой каст-каста лоархӀ хьа. Цхьа ахча Исраил Касумов, тоже волча новкъост ва, из хиннав вена. Бабули Цулоев ва, хӀанз вай зале волча бӀаргавайна вийша тренировка еш. Каст-каста бомба боагӀа вецкъа хьаьший. Хьакхоллаш хилча, дикагӀа хӀама да эцаш аьнна хет хьона цар? Спортсменаш хьакхоллаш хилча, ну, в любом случае, хьа мел кхоллаш спортсменаш яхар стагана, Калой Картой ва, Олимпиада таро ваьнна саг ма вий. Вожа Исраил Касумов, из мира жаха, Европа жаха результат жа, кӀаьнк ма хӀанз уж мо бола хьаьший хьакхоллаш хилча, тӀехьа тӀабоагӀача хана, дика пример ма йий из, царна бӀарахьежа, цар деш дола результат де, царна тӀехьа, из мо достижение, цель достичь де яьннай. Поэтому на пользу гӀо да хет сона из, уж мо хьаьший хьакхоллар. В мире спорта успех зависит не только от таланта и упорства, но и от строгой дисциплины за пределами стадиона. О том, как должен выглядеть идеальный распорядок для профессионального спортсмена, рассказал тренер Юсуп Муталиев. Эггара дика спортсмена ший хана Ӏовижар да, хана Ӏовижар, хана хьалгӀаттар, йоӀ жал яа хӀама, цӀена кхача бар. Жуьйта жал, жохар, юьйта жал спортивное питание. Берашта ма яц спортивное питание. Аз яхаш, самое главное да лард яа хӀама, лард кхача бар. Лард кхача нагахьа санна буй, унахцӀенъ хургда бер. Уж тренировке тӀаккха энерги, низ дерг хургда-кх цун. Многие болельщики, наблюдая за схватками на ковре, часто путают вольную и греко-римскую борьбу. Для непосвящённого зрителя это просто два атлета, пытающихся уложить друг друга на лопатки. Однако разница между этими олимпийскими дисциплинами колоссальна. Вольная борьба деррига дегӀ ма дий задействовать, когаш, лакхера корпус, а греко-римский лакхера корпус мара яц задействовать. Из мара кхы разница йолаш хӀама дац иштта. Яхьашка соревнованеш дӀа-хьа бахача башхало йолаш хул-кх. Соревнованеш дӀа-хьа бахача разница иштта ма я, цу чу правилаш из кхыча тайпара. Вольная борьба, из разница хул цу чу. Иштта ма я. Белгалъяь бросок, прогиб, цу тайпа хӀама ве аха, дукха Ӏомаеш, дика фу вӀаштӀехьадоалл-кх? Дела, бераш, хӀанзара бераш, дӀа мел кхы хӀама хьаэц сразу, Дела, хӀайтамац. Кхы дукха хьалдагӀа дезаш хул царна, шоаш дӀахьекхача уже тренера шоаш де аьнна хӀама доагӀа. Шу ший тайпа бала лу-кх хьона лаций, соревнованеш дӀа-хьа баханге? Мишта? Цхьан хӀамах ши балл ба, ши балл болаш я, пхи балл болаш я, мишта хул из? Спортсмен ший дика чакхйоал коронный приём я. Из эггара дика яр, нагахьа санна прогиб чакхйоал, прогиб я, мельница я. Мельница, каждый спортсмен ший наработанный приём хул. Ер соревнованеш дӀа-хьа хулий оаш? Хул да, дукха йоацаш. России, первенство России хиннай Каспийске. Иркутске йолхаш я. Дукха йоацаш. СКФО-ш хиннай, официальный старташ еррига дӀаяьннай. Фу хилар цига дӀа-хьа бахача? Дела, кӀаьнкаш дика латар вай. Результатом, надеяться даь результат хиланзар, но фуннагӀа мала ма вай дувце, деррига АллахӀагара ма дий, эшар портвалар. КӀаьнкаш бахьан хьадаьдар, тренировка яьр, сборашка ба, сборашка хиннабар. Ну, яхаш да, деррига АллахӀагара да-кх результат. Цу наькъа мадр ялча, хӀама ховнцар. Ничего, хӀаьта сатувс яхий? Дела, сатувс, тхоай возможность тара ва хьаду, бераш тренировка, къахьег. Опять же, АллахӀа дегӀар ма хьалмаш хуле. Более 8 лет на ковре. Мухаммад Аушев продолжает победную серию в вольной борьбе. Россия, СКФО пятый агус. Гуш, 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 царнамаш да, ухо. Республика и хал турнираш дигал. Республика дукха первый ян хадус турнир. А тӀехьа тӀайоагӀаш хӀама мала илниг долаш ва хьо, мала хӀама кхоачашде лаьрхӀа ва? Мала до конца дӀачакхвала лаьрхӀа ва со. Эггара тӀехьара моттиг мала я укх спорте? Эггара тӀехьара моттиг Олимпия. Илниг долаш вий хьо цига кхоачаш? Да, ва, иншаллахӀ. Мала олимпийский чемпион волаш ва? Вайна олимпийский ах. Мусаев волаш, Назир Манкиев волаш, Чахкиев волаш. Халмурзаев. А? Халмурзаев. Халмурзаев Хасан волаш. ТӀаккха хьона дукха а масал оттар мала ва, хьанга пример эца? Ази. Я Ханиев, царгара ю аз пример, аз. Ханиев ю царгара. Борьба дика бой из кӀаьнкаш бийца? Да, бой. Шиъ бой из. Кхоъ бой. Хьа 2028 лагӀча шера Олимпиада яьккхале хьатӀайоагӀаш, цу хана из латаб ба аьнна тийша да-кх вай, Дала аьнна дале. Да, да. Сами спортсмены уже строят большие планы. Кто-то мечтает стать мастером спорта, а кто-то войти в состав сборной страны. И, судя по их упорству, у них всё получится. Умар, мишта я спорт? Да, нормально. Тренировка дика этт оз. Дика вий тренер? Да. Хьо укх дукха йий? ХӀанз ялх шу да. Хьона дукха наха соревнованешка ихар ма хургбий? Ха. Мича ихав? ХӀанз дукха йоацаш международный вахавар со, второй яьккхай аз ялх сотки. Цул хьалха тӀаккха всероссийский вахавар со, цига пхи сотки второй яьккхай аз. Нохчашка дар из. ТӀаккха рейтинговый турнире Нохчашка, цига первый яьккхай аз. Кхы мича хул лаьрхӀа ва хьо? Я гӀацин, посмотрим. Пока ещё не знаю. Тренер дӀавигар, дӀавига лаьрхӀа ва хьо, вий? ХӀа. Фу йоах, вугга аз хьа йоах? Пока что хӀама яхаш ма арас. Марха бутт баш, соревнованеш долаш Дала аьнна дале. Мухаммад, мишта я спорт? Дика я. Фу хоза хет хьона из? Приёмаш хьае, бороться. КӀаьда волаш я спорт безам боацаш хьава. Иштта цӀагӀа Ӏийгар со аьнна, цӀагӀа Ӏийна хиннавий хьо? Кхыдола бахьан даьккха. Кхыдола хиннавий? Хиннав. ТӀаккха хӀама йоахац цӀагӀарчар? Йоахац. Фу аьлар, корта лазар са аьлар, аьларий? Фу аьлар? Яхац. Устал я. Устал аьлар. Ший долча тайпа да аьлар, аьларий? Аьлар. ТӀаккха хоза дий укх чу? Да. Приёмаш ерригаш йовзий? Йовз. Мухьаммад, хоза дий спорт? Даьла дакъа. Фу хоза хет укх чу? Хоза броски я хоза, накаташ я хоза. Тренер гӀар вий? Ну, харцахьа лелачун гӀар йоаккх, иштта дика. А харцахьа кӀезига дукха лелабе безаш хул хӀама? Хул. Харцахьа ца лелаш йоагӀар тӀаккха? Дукха йоагӀа? Кхо шу. Кхо шу. Хьа дусал соревнованешка ихавий? Ихав. Мича хиннав? Грозном хиннав со, Карабулаке хиннав со. Фу хилар хьа дӀа-хьа вахача? Корта вар со. МалагӀа моттиг яьккхай? Первый, второй я со. ХӀанз кхы соревнованеш дӀа-хьа волаш? ХӀанз-м дац пока. Дац? Пока яц. Бокс аьнна ала деза тренера? Айдакъ. А дия? ХӀанз цкъа цига дӀаоалийча тренерга, ший телевизор ма хьажийна, цу жоп даккха шоана, шийга дӀаала вӀашта ца гӀолла, дӀаала ма деза. ДӀаала уж дӀашагӀа. Соревнованеш лургья со. Всё, дӀавуг Дала. Тхона шера борьба яхав. Нохчашка а, Сирийшка а яхав, Ставрополе яхав. Котвийнав. Хьа. Проход, две ноги отработать, гивем гяди. А боковой, давай, боковой проход. Далее. Борцовский стойка, начинаем бороться, то же самое. А вот кисташ хьалаьца. Кисташ оаш хьа ма лоац, вот стоите, боретесь. Кисташ цо хьа ма лаьцинге, аз по-любому дӀаволалу кулгаш хьара даха. Только цу кулг хьара доаккхашка, гой шоана? Левая нога, левая рука. Сразу укхаза, раз сюда заходим, вытаскиваем ногу, бӀаргагой шоана? Балам укхаза армбуль, корта дӀатоӀабаь хилбе, вот прижимаем сразу. Гой шоана, укхаза сразу хьалотте, здесь перехватываем, ког хьалаьца. Сразу искать надо вторую ногу. Здесь перебегаем, сразу с крестный захват лоацаш укхаза. И отсюда токхувш уже. Когашца с крестный захват шоаш ханад. Гой шоана, когашца толкаться здесь укхаза. Через борцовский мост. Вот отсюда делаем уже. Хетарий, укхазара захват хьалаьца дӀахо, дӀатешкал цига. ДӀатешкал. Укхаза а вот тоже, гой шоана, вот сюда перепрыгиваем. Нагахьа санна уллаш хуле, а уже иштта. Вот укхазара туша а улла мегаш сразу. Положить его сюда. Давай ещё раз. Борцовский стойка дӀадуллаш, вот вязать укхаза. Раз кисть хьалоацаш. Кисть цо хьара йоаккхашка, бӀаргагой шоана, сразу правая нога, левая нога, левая рука. Шаг бахьа. Укхаза раз сюда закручиваемся мощно. Балам укхаза армбуль луш. Дукхача реш хана шоай проход хьаеш, иштта цига дӀайийдеза латташ хул шо. Наоборот, надо к нему туда прижиматься. Гой шоана, корта дӀатоӀабе. Мощно ког хьарбе. Укхазара сразу хьалотта вес. Хьалотте шоллагӀа ба ког лохо. Вот. Перебегаем сюда. Левый когашца блокирует босс ког. Раз сюда. Заблокировали. Захват укхазара мощно хьалаьца, лаьца. Всё, укхазара токхувш. КӀезига давить вес букъа, гой шоана, на спину давим, давим, давим укхаза. Вот и отсюда же перетаскиваем. Хетарий? Давай, хьайоал хьано. Фу билла цӀи ба шун? Муталиев Хьамзат. Хьамзат, тренера гаргара саг ва хьо, вий? Ва, родной Уьшкент ва со. Даь-воша аттабараш утбой тӀаккха хӀанз латар? Утбу се, чӀоагӀа бу со, наоборот. Хоза хет хьона спорт? Да, хет, эггара хоза спорт я сона хоза хет. Разные приёмы же интересно. Укх спорте валар даь-воша ва хьо, вий? ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача хана малагӀа результаташ даьд, малагӀа результаташ де илланиг тӀа дувц вайна? Да, хӀанз дукха нах хиннав со Нохчийчоа, Сирийчоа хиннав, Ставрополе, Пятигорске, тӀа арахьа вахачарна хиннав со Инта. ТӀаккха цига второй яьккхар, тӀаккха йиъ первый я со-кх, шамаш да второй, третий же. Из боху спортсменаш бовзий? Бовз. Эггара чӀоагӀа спортсмен мала хет хьона, мала хила безам ба хьа? Садулаев. А вай гӀалгӀай спортсменаш бовзий? Бовз, Муса Евлоев вовз, Мовсар Евлоев вовз, Калакартой вовз сона. Калакартой. Тренировка пропускать мича а йой? Да, яц. Пусть каждый выход на ковёр будет уверенным, а борьба будет честной. Удачи во всём!